على بركة الله. إذن، بسم الله الرحمن الرحيم. Tanita d ijj n lfaktura ad t-nqeddem i yiwdan marra bac ad ssnen. Lxaṣṣa zi Bni Ɛisa Dderraḥ, Atacrun, idan ɣi yeṭṭfen bina lmasjid. Iwca-aneɣ ijj n lmejmuɛ n 8 aw devis lxaṣ marra min ɣi yeṭṭuɛas. U manaya min ɣi yeṭṭuɛas itmettel di أرضية المسجد التي تقدر ب، ixdem-aneɣ s lmitru s 170 lmitru i أرضية المسجد، u ɣar-neɣ عدد الأمتار تقدر ب 830 متر. Texdem-aneɣ, lmejmuɛ-nnes marra yuqaddar s 141100 derhem. U ɣar-neɣ سطح المسجد, dayes marra 800, ixdem s rmitru, kul mitru ixdem s 280 derhem. Lmejmuɛ dayes من الأمتار يقدر 520 متر. U lmejmuɛ zi daneɣ t-ixdem yuqaddar ب 145600 درهم. كذلك ɣar-neɣ قاعة صلاة النساء. Ixdem-aneɣ kul mitru yuqaddar s 280 درهم. عدد الأمتار يقدر ب 143 متر، والمجموع بالدرهم هو 40040 درهم. Ɣar-neɣ مسكن الإمام. Ixdem-aneɣ بالنسبة للمتر 280 درهم. بالنسبة للمجموع dayes 278 متر. التكلفة الإجمالية zi yexdem danita تقدر ب 76160 درهم. بالنسبة للمقصورة، ixdem-aneɣ kul mitru s 280 درهم. بالنسبة للمجموع dayes الأمتار يقدر ب 104 متر. بالنسبة للمجموع zi yexdem هي 29120 درهم. بالنسبة للمحلات التجارية الخاصة بالمسجد، ixdem-aneɣ كذلك kul mitr s 180 درهم، u dayes di lmejmuɛ 24 mitru. بالنسبة للتكلفة الإجمالية zi texdem هي 6700 درهم. بالنسبة لمحلات الأغراض المسجد، نفس الشيء، نفس الثمن، ixdem-aneɣ s 280 درهم، u dayes 30 mitru. التكلفة الإجمالية 8400 درهم. بالنسبة للقبة ن المسجد، ixdem-aneɣ s 50000 درهم. وبالنسبة ɣar-neɣ tnayen lqubba n tmezgida n barra, ixdem-aneɣ 37000 درهم. بالنسبة للصومعة المسجد، ixdem-aneɣ 95000 درهم. U ɣar-neɣ lbyut n lqermud, ixdem-aneɣ kul mitr s 150 درهم. وعدد الأمتار تقدر ب 75 متر. بالنسبة للتكلفة الإجمالية 11250 درهم. Mara nuz ad nẓar lmejmuɛ marra min zi s-nekca, yeɛni min normalement zi ɣa yexdem marra manaya, yuqaddar ب 64370 درهم. بمعنى 64 مليون و370 ألف سنتيم. Ad ɛawdeɣ: 64 مليون و370 ألف سنتيم. Neccin كجمعية min d as-nekca? Nekca-as 61 مليون و77 ألف و500. بالنسبة min as-iqqimen i Si Ben Ɛisa Derraḥ, tɣima-as 3 مليون و292 ألف و500 سنتيم. Ad ɛawdeɣ, itɣima-as i Si Ben Ɛisa Derraḥ 3 مليون و292 ألف و500 سنتيم. D manaya, u ncekkar-iken waṭas, u ad qadawem, u netmenna-yawem إن شاء الله marra di lɛawacir-a. Netmenna إن شاء الله ad yas الشهر الفضيل, u ad yiri رحمة، مغفرة، وعتق من النار لجميع المحسنين والمحسنات، وأستودعكم الله، u ad qadawem marra، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kalima i Ssi Faruq, kalima. Tfaḍḍel a Ssi Faruq. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ عبد الصمد، نتشكر القناة ن Imarif, نتشكر الحضور نش akina، نتشكر جميع المشاهدين، الحضور akina، الإخوان marra danitati. Nnhar-a لأول مرة ad wejjheɣ ij نداء خارج نطاق، يعني، العادي نش، بالنسبة i nec. Nnhar-a nec twejjheɣ ij نداء جميع الإخوان، جميع الإخوان. معنى ذلك neqqar-asen الإخوان، الإخوان، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. Jjet lmuḥsinin ad xedmen ccɣel-nsen. Maḥ d Sidi Ṛebbi lɛalamin i ten-d-igga Ṛebbi teggen lxir di lmasajid, di ssakina, di jamiɛ, yeɛni, lmacariɛ lxayriya. Ḥawlet ma amken wa tirim bu d rɛerqala i dga lmasail, lianna tiwca f wicca, rubbama xas ittsa'al bnadem x manaya, anna tɛerqal d umac f ubrid. Xmi as-tegged aẓru deg ubrid. Voilà, xmi tegged aẓru deg ubrid. لذلك nec بالنسبة nec twejjheɣ ij n رسالة شخصية لبعض الأشخاص، mayemmi Faruq wa ikessi tilifun x بعض الأشخاص. صراحة، nenwa s iḥerman-nneɣ. Neqqar-asen الله يجازيكم بخير, mara texsem, yeɛni, ad nmunti lxir, jjet iwdan ad ggen lxir. Mara ccewcara بدون دليل, wa neḥdij ca lhad ixwan. Lixwan, sawa n tamezgida, Iɛeyyaden, niɣ n Adray, niɣ n Udraɛ, niɣ n Trat, niɣ neccin qa ɣaneɣ d icten. Neccin ta neɛtabir-ihent بيوت من بيوت الله, marra yid-sent. U mani ma neccin aqaneɣ mawjudin. Mani ma neccin netkataf di lmejhudat-nneɣ, nettemɛawan, mani ma ɣar liṣlaḥ lmasajid, niɣ mani ma ǧǧa ca lickal di lmenṭaqa n Bni Sidal, ntegg afus-nneɣ ak ij n wenneɣni. Wenni ixsen ad igg rxir. Ama neccin netwejjeh nnida i lixwan, mara wa tzemmar tegged rxir umaynu, belleɛ ɣay aqemmum-nnec. Tennid lmuɛawana. Dɛa sahla. Ṣafi, dɛa si akit mac. Mara, yeɛni, ad iḥawel ma amken, yeɛni, s kalima ṭayyiba, aw ɣas, neccin neqqar-as, mara ɣak ca n ḥajet, ca lickal ak ca ccexṣ, neccin ɣaneɣ d ij n lḥal, matalan, neccin nhar-a ɣaneɣ ij n lmaham, matalan, teɛtaber deg lmacariɛ lxayriya, nhar-a neccin aqaneɣ da d rmeyyet, nessen ɣaneɣ rmeyyet nhar-a. Rmeyyet, danitati wa d-yettwalmenaqac ak ij n wenneɣni, ḥa neksi ad t-nenḍer, kur ij nessen marra min da neqqar, netwara ay cexṣ, anna lmeyyet wenni t-iḍeffan, ḥedd iṭaḥ akis lillah, ḥedd matalan lmeqṣud-nnes iqqar-as iwqeɛ win d ameddukel-inu iṭaḥ akid-s liɣarad ma, ḥedd, yeɛni, mujamala, ḥedd kur ij d nniya-nnes, nniya wa zi-s iɛermen. Allah, lhadaf-nneɣ, sawa, waxxa neccin nextalef, neccin lhadaf-nneɣ nhar-a ixeṣṣ-aneɣ ḥa nenḍer ccexṣ-nni. Ama lixtilaf ad t-nejj ɣa ṭṭarf. Xmi, fehmed aya. Ama lmas'ala, mec d as-qqaren, mamec nenna lax lkarim, Ṛebbi kur ij iǧaza-t ɛla ḥsab nniya-nnes. Waǧi marra lacxaṣ yeḥḍan di ddafn-nni, anna nefs lmeqṣud-nsen matalan. Wa d ij lmatal, bac netmenna ad aneɣ-fehmen jamiɛ lixwan, walidalik netmenna zi lixwan-nneɣ marra, in ca Allah, ad qqimen munen, d Ramaḍan, d rɛewwaca, wenni ɣa ǧǧa lickal ak ij n wenneɣni ad msumuḥen, u ddunya qa tqeṭṭi tma, wa netwara mamec netwara qa ad iddum ɣar lmeɛqul, u taḥiyya lil-jamiɛ, ad aneɣ-semḥen mara nexḍa di ca n wawal, والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا سي فاروق. دائما rami nebda, أول مرة, aṭas n lixwan qa ij n wawal yemken tuɣa wa d-ifehmen ca. Tuɣa neqqar annahu kenniw ǧǧan ssufara-nneɣ di barra. Si Muḥemmed, lxu Ḥamed, itɛic g uẓɣnan, Muṣṭafa hekka Mric, ixwan hekka ɣa uẓɣnan, Ḥmitu, aṭas n ɣas iwdan, Ɛebdelwaḥid, kda, neqqar-asen a lixwan, ɛawnet-aneɣ ɣas uqemmum. Ma meɛna ɛawnet-aneɣ ɣas uqemmum? Wa d neqqar bu cekkaten. Maci wa neḥdij bu ccukr. Walakin min neqqar, neqqar lwaḥed ad yessiweḍ ɣir war nniya mezdi. Qal lax Ɛebderraḥim, اللهم بارك, ɣas 400 u ci ḥaja umeḥḍar. Qa 400 u ci ḥaja umeḥḍar, mara tekkent ɣa teǧǧam lxir di nnhar-nni, tuwa uca taḥri. Qa wa teḥdij ɛad tged ca n ḥajet. Iwa, cef ssid ɣa min d-iǧǧa. Ssid akka umi ssawalen ɛawed Muḥemmed Lweryaci. Qa kadalik umi qa wa d lbacar. Qa wa d linsan. Qa wa ǧi bu d macina. Yeɛni bnadem ixeṣṣ ɣa netfehhem, yeɛni awar Muḥemmed ixeṣṣ ad yetfehhem. Ɛebd Lwaḥid kadalik wa mital. Ɛebd Lwaḥid d lbacar, mumkin ad yexḍeb, mumkin ad yekṣṣa, mumkin. Faruq kadalik wa mital. Niɣ Muḥemmed i kiwmi sukam, niɣ matalan d Ɛebdelqader Ɛembuṭiyif. Iǧǧan qa itenneḍ kin ɣa udan ura netta ad ig lɣalaṭ. Walakin mani iǧǧa lmuckil, huwa mamec ɣa negg ad nenṣeḥ ijj d wenneɣnit. Nec, mara iqṣer lḥal zi Ɛebd Rraḥim, ksiɣ tilifun, draɣ zi Ɛebd Rraḥim, nneɣ, a weddi qa lḥajet n wayefran, nec d Ɛebd Rraḥim nemsefham. Faruq kadalik wa mital, as-tini. Matalan, d Ḥemmitu niɣ d Ɛebd Lwaḥid. Walakin min d-iǧǧan d lickal ḥaliyan, rxu xmi ssawareɣ danitad, huwa narezzu ad nkemmer tamzida. Bnadem mumi izemmar dik, nec ɛawed ad jedddeɣ nnida i lixwa. Qa ssima txeṣṣ-as i tmezgida-ya. Mani izemmar ad iɛawen ssima, ad iɛawen ssima. Ijj din 11 yetɛedda danitad. Bac iwdan ad fehmen. Ad fehmen, lianna din iwdan yettawi-as-d Ṛebbi ṣafi, la lɛeks. Ɛeks, nec d amedduker-inu, mserqiɣ kis yumayen, maci ixeṣṣ-as Muḥemmed issneɣ, illa mara nniɣ-as ca n lḥajet temɣa, nniɣ-as a weddi qa ixeṣṣ-aneɣ uqamyun n jdid. Uqamyun n jdid nhar tnayen qa ad yaweḍ. Fehmet ayen iɣella. Iwdan, lianna mectuɣ qa ǧǧin lixwa tqenṭan da, din ca n leḥwayeǧ wwḍeḥ nnas. Wwḍeḥ nnas, wwḍeḥ ɣa neggar nadi s Muḥemmed aci ad kellfeɣ s lḥajet n wayefran. Min qaluṣa s 10 melyun, qa din ijj lax yewca-aneɣ 3 melyun. Ca tessnem wa? Qa din ijj lax 3 melyun qa yewca-aneɣ, netrajeɛ. Ci nruḥ nesseqsa. Lwaḥid nɛamni-t, wac d Ḥemmitu, Faruq. Nruḥ nesseqsa, nufa annahu neḥtaj 2 melyun u800 u ci ḥaja, tan sserɛet. Lluṣa yeɛni. Luṣa wa, yeɛni luṣa. Wa tǧibu ssiman nnas, lkula nnas, lmasayel. Yeɛni din mumkin bnadem mamec ɣa yegg ad yadef ad iɛawen. Min qqar lmebleɣ-nni, binnisba i nec itban-ayi-d d ameẓyan. Lianna iḍennaḍ, melmi tuɣa neqqim di mara tɛeqrem a lixwan, lijtimaɛ wani tuɣa njemmeɛ tmenya, cḥal nenna? Ɛla ḥal nenna 480 melyun. U ci ḥaja, ulac amen. Nhar qa 480 melyun wa teqqim ca. Ya Allah, teqqim-aneɣ 80 melyun, yeɛni. Twali neɣ s Ya Allah, teqqim 80 melyun. Yeɛni 80 melyun i lmesjid la cay. Lmuhim, cwiṭ ktar iɣ burhad aṭas, s nuc lkalima i Ssi Ḥmed. Aw ana as nuc, wi ixsen zzaw mara ci n ijj ad itfeḍḍel. Mara walu, as nuc i limam-nneɣ ad aneɣ ixtem, in ca Allah, arkan-anu-ya. Tfeḍḍel a Ssi Ḥmed. Lḥaǧ Ḥmed Aqcan, ca n lkalima. Ay, samḥ ma lixwan. السلام عليكم. شكرا السي عبد الصمد. Ncekkeṛ, ncekkeṛ lmutatabbiɛin n lqanat n Dimari fi YouTube. Bdan ntaffic ɣa ufus. Ncekkeṛ lax Ɛebd Rraḥim Lqeccari, naib amin lmal, Jemɛiyat Nnur, Ssi Luryaci Muḥemmed amin lmal, Ssi Muḥemmed Iɣlala, lmujahid lakbar di Jemɛiyat Nnur, bda qqareɣ nec. Ssi Faruq Lɛemmari. Ncekkeṛ marra lḥuḍur lkarim, Ssi rrais, wa tewwi qac tuɣca. Ncekkeṛ kenniw marra, ncekkeṛ Ssi Muḥemmed Luryaci, bda yetkarram, bda ntafid. Allah ixlef ɛlik. Ssi Ɛebdelqader Lqeccari, l'a'imma-nneɣ Bni Drajen, Iɛeyyaden. Marra lḥuḍur lkarim. Nec xseɣ ad ɣtanmeɣ lfurṣa uɣimi i da neggan ar Ssi Ɛebd Ṣṣamad. Ijj lax ittaṣel-d kidi iḍennaḍ zi lmuḥsinin xarij lwaṭan, biḍḍebṭ zi Fransa, zi Lille. Msengayyanen, qqaren-as Lmesɛudi Lḥaǧ Muḥemmed Lḥaǧ Ṭṭeyyeb Lḥaǧ Lmextar. Matricule-nnes 6. Tuɣa isbeq-as abɛad iɛawen-aneɣ danita ɣer lmesjid-a, mesjid Iɛeyyaden. Isekk-aneɣ-d ijj n 900 euro. Isekk-it-id x familya-nnes, marra x lǧudud-nnes. Tuɣa beɛda teɛjeb Ssi Ɛebdelqader issen. U ifekkar-id iḍennaḍ, porque isekk-id ijj n 7000 derhem, isekk-id ɣer lmesjid Lḥasani di centre di Rrbaɛ. U fi nefs lweqt, inna-c qa wa da yettexbaḍ ca. Imi d-issekk lmuɛawana-nni i lmesjid Iɛeyyaden, yewweḍ-d di rehrac. Igga ijj lɛamaliya x lqelb. Lḥemdulillah, tenjeḥ-as lɛamaliya-nni. Ca meskin, awel ittiṣal kidi d-igga, inna-yi mac temsa, wa da yettxebba ma Ssi rrais, x tefrukt-nni. Nec bac ad raɣ ɣir Ḥaǧ Ṣaliḥ, ad xeddseɣ, twaliḍ bnadem yehrec, inna-yi-d ca n nnhar, xseɣ meqqar. Inna-c ad sahmeɣ di tefrukt-nni, ad xeddseɣ. Waxxa sahmeɣ kihum, ma kayen muckil. Amezwar. Xu ixeṣṣ ad tɛebbaḍ tafrukt-nni. bac ad as-tessekked, necc qa ɣa ɛeǧǧmeɣ cwa, kenniw tcexxnem gis. Aqc nexs ad t-ncekkar, nexs a kis nettar ccifa, in ca Llah. Ra kis ra ak familya-nnes. Nexs ad neɣtanem lfurṣa, porque idenni neccin zi ccher ɣar ccher ntegg ijj n vidéo, ntweḍḍaḥ-asen-d i lixwan-nneɣ yeǧǧan xarij lwaṭan, ra yinni daxil lwaṭan, ntweḍḍaḥ-asen-d mani negga di Mesjid Lḥasani di Rrbaɛ. Ad ayi-tsemḥem ad qenteɣ ca n yismawen d netta, tuɣa sahmen kina, waxxa kenniw thimmi danita, walakin necc thimman-ayi. Wa lla, walakin necc thimman-ayi aṭas. Min da icejjɛen danita huwa d limam-nneɣ Ssi Lḥaǧ Dris Lkeḥṭawi. Netta meskin isahem kina. Imi negga vidéo-nni, iẓri-t-id mmi-s zi berra. Iɛjeb-as lḥal imi tuɣa baba-s ibedd kina. Iraɣ-yas-d, inna-s uc-asen 1200 derhem. 1200 derhem. Idan ɣiwc a Ssi Dris, ntcekkar-it, بارك الله فيك a Ssi Dris. Walakin nexs ad qenteɣ ismawen-a tuɣa da yeqqimen a Ssi Ɛebd Ṣṣamad, awani lvidéo-nni negga nhar n 8 di 3. Neccin tuɣa nebda liṣlaḥ di nhar n 8 di yennayer 2023, negga-asen ijj n lvidéo. Rxu qqimen-aneɣ yismawen-a, madam neɣtam lfurṣa-ya a Ssi Ɛebd Ṣṣamad bac ad asen-sren yismawen-nsen i at bab-nsen. Ɣaneɣ da rebɛa n yismawen, ɣaneɣ da Lbuṣḥabati Muḥemmed n Buɛerḥayr. Yewc-aneɣ 500 derhem. Ɣaneɣ danita Ɛerrafi Meẓyan Muḥemmed, yewc-aneɣ 100 derhem. Ad naweḍ ɣar umatneɣ-nni da umi d-kkaɣ rxu ɛad iggin lɛamaliya x lqelb, ad icaf Llah taɛala wa tabaraka, yessekka-yi-d. Nniɣ-ac 7000 derhem, yenna-yi xeṣṣ zay-s 6000 derhem i lmesjid, min ɣa izayden, xza rebɛa n lɛa'ilat ad irin d ipubriyen, gg-asen cwiṭ n kumpra di Ramaḍan-a. Lmuhim, 6000 derhem, ifarq-it x ljudud-nnes. Ifarq-it x ljedd-nnes d ljedd n zzuja-nnes, Lmesɛudi Lḥaǧ, Lḥaǧ Ṭṭyeb. D ljedd-nnes d ljedd n temɣar-nnes, s 1000 derhem. Ljedda-nnes, qqarent-as Mimunt Ḥemmu, abeɛda fi nefs lweqt d ljedda n temɣar-nnes, porque d familya nihni, nsemma-acent familya, 1000 derhem. Yewca x ljedd-nnes من طرف الأم، Ɛebdelqader n Muḥ n Ɛmar, yewca xas 1000 derhem. Yewca x ljedda-nnes من طرف, ljedda n zzuja-nnes من طرف الأم, qqarent-as Mimunt Ḥeddu, yewca xas 1000 derhem. Zzuja-nnes tewca x ljedd-nnes من طرف الأب, qqaren-as Muḥ Ḥmed Lmesɛudi, 1000 derhem. Tewca ɛawed x ljedda-nnes من طرف الأم, qqarent-as Yamna, 1000 derhem. Total 6000 derhem. Zayed-as ijj n 170 frank, ad as-tfarqeɣ ɛla ḥsab lkuffat-nni rebɛa. Ramaḍan. Ɛla ḥsab i Ramaḍan, ca ad asent-ggeɣ i yiwdan-nni qa ɛeyyneɣ-ten g ussan-a. Ijj lax iḍennaḍ, yaggʷeḥ-d zi Frankfurt, qqaren-as Ziseḥ Muḥemmed n Dris, aḍeggar Uzeɛtan Mimun, yewca-aneɣ 2000 derhem. Ijj lax itẓaǧǧa kineɣ dinni, qqaren-as Turi Ɛebdelqader ben Lḥasan, 500 derhem. Azeḥḥaf Ḥmida Ɛumar Mu Ɛumar, 200 derhem. Limam-nneɣ, sekken-as ṭawer-nnes, Lkeḥṭawi Muḥemmed Lḥaǧ Ssi Dris, 500 derhem. Muḥemmed Lḥaǧ Ssi Dris yewca x temɣar-nnes, qqaren-as Ḥawli Faṭima, 500 derhem. Yewca x tnayen ṭawer-nnes d imeẓyanen, abna Muḥemmed Lkeḥṭawi, 200 derhem. Ijj lax-nneɣ qqaren-as Zewwaɣi Ɛebdessalam Mimun n Ɛmar, isekka-yi-d 1000 derhem iḍennaḍ. Lbuṣḥabati ben Ɛisa Muḥemmadi, 500 derhem. Dinna i tuɣa ad aneɣ-iqqimen a Ssi Ɛebdelmalik, a Ssi Ɛebdeṣṣamad, wa ten-neḍkar nhar-nni n 8 deg 1 2023. Liḥedd l'an di mejlis, di mesjid n Bni Sidal Lḥasani, Niweḍ days lḥedd l'an, niweḍ days 28 melyun و721 alf santim. 28 melyun و721 alf. Idan ɣa d-sekken lmuḥsinin-nneɣ zi lxarij, d rebɛaḍ akisen lmuḥsinin zedɣen kineɣ da, ntcekkar-iten marra, ra dinni diha, u fi nefs lweqt, tcekkaɣ ijjen groupe, qa ɣa dinni qqan-as groupe Bni Sidar fi lqelb. Qa itegg ij lmejhud rakiwem danita, ntcekkar-it aṭṭas. Neccin ɛla ḥsab mec tedkam kenniw di tteqrir lmali tedkam rexxu ɛad, billa yeqqim-awem teqriben 63 melyun, yac? 83 melyun, ɣam 17 melyun, qqim 63 melyun. Waǧi nexs ad as-nini i lixwan-nneɣ iǧǧan di barra, waǧi bu d ij n lḥajet tameqqrant, ad ggen fus g ufus, ad mɛawanen ak lmesjid-a, ncallah qa ikmel am inna Ssi Muḥemmed Iɣlala, wa yeqqim ca aṭṭas. 63 melyun, qa waǧi bu d ca n lḥajet aṭṭas, bac ad nkemmel lmesjid-a, lqafila qa tegga ɣer zdat. Ncallah wa yeqqim bu anect min iɛdun zi ssa, ncallah, am inna Ssi Ɛebderraḥim Lqeccari. Zi ssa rɛid ameqqran, ncallah, neẓẓa-d di lmesjid-nneɣ, مسجد المحسنين كما سميتموه. وشكرا، بارك الله فيكم. Ntcekkar-iken marra. بارك الله فيكم. كلمة تعود للإمام. قبل كلمة الإمام، نود أن نشكر الجميع. Ad awem-nini بارك الله فيكم. Niyabatan x rris-nneɣ, bac ad yessen waha. Illa xuci uzma ssiwrem merwan ɣinni rris. Muwafaq, namzun. ضروري. ضروري. احتراما لله. Lazem ara wa ɣinni Ɛebdelwaḥid siwel, cin uzma siwel. Maci qa ɣur-m zwaḥ kif kif marra, مع الرئيس. ماشي متحدين ولكن احترام كل شيء. كرئيس نشي. Neqqar-awem بارك الله فيكم x lweqt i daneɣ-tekcim danita tmarrayt-nneɣ. Nɛezzu nextem s ij n lḥajet. Annahu ɣaneɣ ij n linsan, ij n jmaɛt-nneɣ, yehrec ij n lɛamaliya tameqqrant. Ta zi limam, akis ij n dduɛa, akis nedɛa marrayt-nneɣ, huwa d Ccrif. Ccrif. Akis nedɛa, qa uḍa billa Ccrif iḍenna tuɣa di clinique, nhar-a qa yeffeɣ-d على ما أظن, wa ɛrif wac lmeɛluma yeɛni mu'akkada. Akis nedɛa akid Ssi Muḥemmed, ad nedɛa akid imserman marra, in ca Allah. Ssi Ɛebd Ṣṣamad, ma xs ad tesɛdud vidéo i Ssi Bilal bac ad aneɣ ixtem lǧelsa. Limam-nneɣ ma yensac dak ssid lli dekret m Lille, m Fransa, lli dar lɛamaliya ɛla lqelb, smitu Lḥaǧ Muḥemmed Ṭṭeyyeb. يلا، في أمان الله وحفظه. شكرا، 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 بارك الله فيك.